Tunabarikiwa, tunaona wagenyi wenye wanatoka nani ku university moya yenye wanaita Bishop Stuart University. Kitu kidogo chenye watakupatia ushukuru, si ndio? Joshua Musinguzi orikukurira amashomo g'emiturire y'abantu aha itendekyero rya Bishop Stuart University nashoboorora ngu bakozire eki okwenda kworeka empungi ngu Uganda n'ensi y'efura. So nitusiima Kisoro community ningashi abaturage ba Kisoro ahabw'okureeba ngu bayakiira gye abantu aba abari omu mbeera ezi tihabwabo kandi kuguma nibabayamba nibabahwera. When you live within a community that is battling with poverty, battling with people like these refugees, you are not, you are not safe yourself. Nooreeba abantu ba Kisoro baine baine omujinya gw'okugira ngu batuure n'abantu aba babatahiremu kandi babayambire munonga babaheereze ebintu ebi twaba twareebire. Hoona aba baashaba United Nations okukora ekirikubaasika okurwanisa entaro omu mahanga ga Africa ezikiteekire mushekye. If the international community can come up and join hands and fight against these social injustices that are taking place in Congo, would have a peaceful community. Itwe tukabe nitushaba amahanga ageteeraine ninga shi amahanga ago goona ago genyine ninga shi abantu abo abazahambuki ninga shi rebels habeho okwegarukamu okweteera omu kishuba because obusingye nibukira byona. Noshanga omwana w'emyaka nka 12 aine enda, omwana w'emyaka 15 aine abaana babiri. It is really absurd. Ahakuba naitwe abanya-Uganda abari aha, nyenkyakare noobaasa kushanga tutari aha turi omu mahanga agandi, naitwe otushanga omu mbeera nk'ezi. Icyo baraguhereza ugende. Gashakwa Keita Tuzarirwe.